Srangslo Kaisa Pandani Bisingtwi Dalbidsal Bodol Yakarwi 9 family ni 32 voters Romkha IPFT Bodolni Bana. Bodolni Bana Yakarwi borno lamjak sopina harka pando manjaknai naruwairo. Ashlo Tripura motha Bodolni Bana Yakarwi 9 family ni 32 voters Romkha IPFT Bodolni Bana. Ashlo Bodolni Bana Yakarwi borno lamjak sopina harka. Korbuk BSC Vice Chairman Pranab Tripura. Korbuk Division Committee ni President Bhagirath Riang. Artisa State President Duben Rujamatiano Khobei te kubun adong rok. Tripura mothano Yakarwi ang phaika aro borno ang sajiane borno ang haba hamjaniya borno Yakarwi ang phaika te tamo khajano ro 5 bosor kha to mido mungsabo dabi dubun maya mungsabo hinne kroi Chini lamabo mungsa khaine kroi Chini mono Yakarwi Chini dabi duar phaimani bo hai boroksi selelao neta ro boroksi sono chanangya bongnangya mungsabo si cheya pheya yang daibu kroi hai phayo sono sono hamon chomo khaimani bo tamabo meeting pho hai ke hai rung te sono mungsa sajanai mungsa kroi sono so rang pisa hai sajana sono mungsa subida kroi Nirmum ani mo kanchan mani Tripura puila hambai sini media person dangno tini sung Korbuk division ni bisingo jenta tisa bisi ini comparason kamu nitobasi parawo bibino party Yakarwi sung by 9 family ni 32 butar sini IPFT na hamjagai tini simin IPFT no te phan kara khai samung tangna ni sung phajak Bureau Report Chini Khorang.